Шупашкарта художниксем хула кунне халалласа ирттерекен Раҫҫей шайӗнчи пленэр йӑлана кӗрсе пырать. Ниме пӑхмасӑр вӑл кӑҫал та ӳнерҫӗсене пуҫтарнӑ. Виҫӗмкун вӗсем юханшыв портӗнче ӗнер Хӗрлӗ лапамра ӗҫленӗ, паян вара сӑр ӑстисене Мускав районӗнчи Атӑл хӗрринче курма пулӗ. Шупашкар Атӑлҫи ахахӗ тесе ят панӑ пленэра ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен студентсемпе вӗрентекенсем, ӳнер шкулӗсенче вӗренекенсем пуҫтарӑннӑ. Художниксем сӑрса илнӗ Атӑл хӗрри хулана чӗрӗлӗх кӗртет, иртен-ҫӳрен кӑмӑлне ҫӗклет. Этюдсем мӗнле ҫуралнине кӑсӑкланакансем социаллӑ сетьсенчи уҫӑ эфирта та курма пултараҫҫӗ. Ҫамрӑксемпе юнашарах ят илнӗ художниксем. Ҫакӑ сӑр ӑстисем ӑрусен ҫыхӑнӑвне татӑлма паманнине ӗнентерет. Пӗлӳпе маҫтӑрлӑх ҫапла майпа аслисенчен кӗҫӗннисене куҫса пырать. Анатолий Данилов чӑваш халӑх художникӗ, ҫакӑн евӗр пленэрсемпе куравсем йӗркелекенскер, Шупашкара Вӑтам Атӑл тӑрӑхӗнчи Венеци тет. Кӳлемӗш таврашӗнче куҫа илентерекенни храм, ӳнер училищи, кирек мӗнле ҫанталӑкра та хӑйне май хӳхӗм Атӑл анне. Ҫак чеченлӗх пирӗн Чӑваш Енӗн тӗп хулине ыттисенчен уйрӑлса тӑма май парать, тет вӑл. Художниксем килсе кӗреҫҫӗ куна, туристсем килсе пӑхаҫҫӗ, студентсем ҫӳреҫҫӗ. Ҫав питӗ илемлӗ вырӑна вӑл историйӗнчен пӑхсассӑн та вӑл питӗ чипер. Унӑн ӗҫӗсем, историйӗсем кунта питӗ нумай пулнӑ. Ҫав хулана пӑхсассӑн вара пирӗн хулан историйӗ пулать. Художниксем ҫак вырӑна питӗ нумай ӳкернӗ. Эп хам та питӗ нумай ӗҫленӗ ҫак вырӑнта. Ҫакӑнта пӑхсассӑн художниксем валли питӗ-питӗ-питӗ нумай мотивсем пур. Пленэр кӑҫал пандемие пула икӗ меслетпе ӗҫлет. Кашни кӑмӑл тӑвакан унта инҫетрен те хутшӑнма пултарать. Унсӑр пуҫне малтан ҫырӑннисем палӑртнӑ вырӑна ҫитсех ӳкереҫҫӗ. Инесса Первушкина, сӑмахран, Камчаткӑран ҫитнӗ. Художник тата вӗрентекен хӑй вӑхӑтӗнче Шупашкарти ӳнер училищине пӗтернӗ. Пирӗн тӗп хула ялан ыррӑн асне килнипе, ҫамрӑклӑхпа ҫыхӑннӑ хулана чунтан юратнипе вӑл пленэра килмесӗр юлма пултарайман. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен хӑть мӗнле материал ҫине тата кирек епле мелпе усӑ курса ӳкерме юрать. Виҫӗ номинацире тупӑшаҫҫӗ: шкул ачи, студент, ӳнерҫӗ. Куҫӑн тата куҫӑн мар ӗҫлесе финала тухнисен хайлавӗсене ӑмӑртӑвӑн ятарлӑ альбомне кӗртеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вырсарникун, ҫурла уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче палӑртӗҫ. Анатолий Данилов чӑваш халӑх художникӗ пленэра мала тухас тесе мар, урӑх тӗллевпе килнӗ. Эп ҫавӑнпа паян килтӗм, хамӑр чӑваш автономи ҫӗр ҫул пулнӑ ятпа килсе ӳкересшӗнччӗ. Ҫак ӗҫе вара хӑварасшӑн. Кайран выставкӑна вара кӑтартма пулать ҫак ӗҫсене ҫынсем курса чунӗсем савӑнччӑр и хамӑр Шупашкар хулине питӗ юратчӑр. Ӳкерчӗксене интернета кӗрсе пӑхас текенсем вӗсене пӗрле Чебоксары хештегпа тупма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Анна Филиппова, Виктор Степанов, Владимир Синдеев.